amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Aye omogaka, iga buna ngotebi iga, nase engencho inwe motaimogetie emetienyi kianda, aye omwana oyo oito mokaya, buna okoramorigereria, gose bono motana ko notana komoika ang'e, orore buna akona goikwana kwana iga akona go gokwana kwana igo, ngotera aria, inki ako inki? Omwana oria oriire ebinto inche. Omong'ina Naki gwaseka buna oria omanyete. Karatiga takoboria ekero ogocha omochie oyo iga, yaani aye torochi noo riria rinde gwachete gontarera ghafla iga okanyora ndoche oyo magega igaa, inki kwanyorete ngokora? Nkwaigwete ngotera? Bono manya ng'a chingaki echio, echio ne Yaani igo chingaki, tiga bono bono nkobeke buya. Mbeke bono Tiga bono nchoke. nkobeke buya. Omanyete chingaki chiria, chiria bono ebirengererio nasore biarenge, mbiarenge ng'a nki ogokora ki, inki okare gokwana, igo na ebirengererio igo biarenge asore aye. Igo bono rende, tiga kombekera amakosa lakini torantebi buya ng'a richibu eri neriogo aye kwabekeretwe nimanyete nankomboria ore bo, lakini onye nogotera. Igo kware gotera anywe rende ng'a onye ne chisani, lakini oyo tari sani. Omwana oyio okonyora akona gokora kora iga, na nagokora kora iga, enda yane emanya koyia, nkune ng'a igo omwana one abekeirwe eriogo. Wa, wa, omong'ina, ng'ai omenyete nore ense eye? Yaani obugete ng'a mokaye agochia gochaka gotera chisani chiria twagaterire, tokobugia amakano na ebiita? Rero chisani chiabo bakobugia. Tori korora inche nkobekere etibi chinsagete iga, okonya korora bakonya gokora iga, bakonya gokora gose naki, oyio noro omosiki, oyio noro oyo rero. Bono mokaye iga anguete amanyinga ane Bono pi. bono onye okogwete, onye okogwete ekwang'eresire nabo nde ndabase kobwata ng'ancherane, lakini enyaroka eye egontangasa ng'a onye tari intwe, anga omong'ina oria. Anga akwera nyagitari. Igo nabwo bono bang'ete obomoyo, bakagera nkabwena nkarwa nyagitari. Nkarwa nyagitari aye omogaka oyo ng'a neyio aye togokuneti, ekogeti ng'a oyo n'Omonene oramborere omong'ina ono okoboko ekagera akabwena akarwa nyagitari. Onye ne chibesa igo chiakoborete aye kware gocha korwa. Goteba igo igo mokaye one aroche ng'a mama tingona gochanda tata, ebesa kere omobuko iga iga mbwate tiga tomorwere. Yaani omosubati oyio omanyire koribeka bono riabeire esani buna eyio gwatebire, ase akogenda roche, ng'ina oyio abegete engero. Egento eki kengecheti omogaka oyo, kengecheti pi, kengecheti ntarochi ng'a omoyo one. Kara tiga ntakoboria. Kengecheti aye. Nyamusi takorendete? Tarenge nyagitari? Ekero andende tacha gontangasa. Bono rende. Lakini acha gontangasa aye omogaka oyo, ndoche bono okare ensemo yabo. Yaya tiga Ndoche ngotebi. bono okare ensemo yabo. Omwana oyo Nyamusi korwa acha aa, omaete onye mbande, iga are goteba ng'a oyio ataba mama, inwe rigia abanto baino bachie komorenda. Lakini okorendire buya, Aye omogaka. naende onye ndiria arenge omobe, Omogaka are naye gokania. kwaranyigwe rende. Ah. Ekaranyigwe. Obwate omonwa omo togokanya omogaka gagokwana. Omonwa oyo obwate buna echararani noro. Igo chianga irenga nabarereire nyomba iga iga naakire ebiraka, okondama, gaki omogaka ominto okondama gesa gesa korwa korwa bwakanyuomete. Yaani kwanda oyo nyamosi ogerire okondama iga, nyamosi pi aye omogaka ominto twamenyire naye buya pi, obogima obuya obo obotoereru oboitongo, tokobwaterana nyomba ekero gia enchara, ekero kia omoigoto, inde nyamosi acha gotoetania, nyamosi ere nkogenda are. Bono iga iga aro tari gotacha. Omong'ina oyo, omong'ina oyo, ndoche bono gwakinirie abamura nenyaroka yabo ira kwanyeire omotu buna nagotebia yangire goteng'ekigwa oye takari goteng'ekia akonya kobenoka gocha igaa ase eng'encho bono omoete omotu. Nyamusi nere okomenya, oyo nere omwana one ndoche, nere okoreta abachokoro igaa natoma. Bono abamura baane neire tinkobatoma nonya nkende nonya nkarogo bandetere Aye nkaansa. omogaka nomanyete ng'a nyaboke noboraro bori netaracha, omoiseke netaracha. Nomanyete nomoiseke noboraro. Nomanyete ng'a aba bono mokaye ngocha kwemumeka bare nyomba mwabo iga aria Nyasaye totanyore kende nonye pi, nyaboke oito arusie kona egekabu acha gotong'ema iga aye. Ngai agochia gocha negekabu omenyete iga. Omenyete iga Ore iga. iga. Omwana ore asoke ensa chinde chionsi nasoka buna marogoba iga agende okonyora ng'a omwana omonene omoigoreire tai tairaneti. Omoiseke nere nkona komoakera ore esabu ng'a naki. Gwachiete korwa mambia, na oyo ning'o? Aye, Mama, edugu! uri oyo. Mamura oyo, Ah, toro- iboka igo! Aye no, Tiarera mama tiga noyo turagoita nsa mpaka togoita. moite ng'o? Aye. Oyo. Mama. Ah. Oyo ning'o mogokora obosirati nere? Nche. Manje ngonjani. Kwanza mwatusareri chitoro. Endugu. Oh. Gongo kwana gokora kongusa amarwa. Eh. Mama tiga noyo ndo no mwana obandu. Noyo ng'orache, oyo ng'ore. Nche. Oyo ndarare. Gende. Mochie konywa amaruga bono mambia. Chitaro. Mochie konywa amaruga nyanchama bono mambia. Mawandirire chitoro chiare kwandirire chero zvare mungorana nacho. Ngiyotere mama usekenda kaye ntike igiga nzembu yanje. Nyanchama. Mbatobisa. Imoka togendeka. Imoka, imoka, imoka togendeka. Mama nje Imoka, ntigane. imoka, imoka igoro. Mama. Ah, Yaani nyambeki otenene iga tore komonkonyesa. Mama nagotebia ebinto nyanchama agokora isiko iga iga. Rero kweroreire rora ebinto agokora mama. Moka. Nyanchama, moka gotiga iga, moka gotia. Mama nje mwana wanje nje muntigane nje. Gotia. Nyambeki twebe esimi eye yao naende tweba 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 silipas echi abeke. Mobwate buya mama Nyanchama yarete pi. bwachire. Nje twenda kwenzo. Ache ache omotuto oyo aye. Oh. Ibera abwo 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 abwe. Bono naende obasare kotwara Karatiga richana ekio. Boss boss try kwenda. Togende. Mochani mochani toko tobwati korwa maega. Mama ngoyo okotobwati. Lakini chando kira Nche kitokwerora. tigandare. Rora bono konya nabo nkogotebia ebinto nyanchama agokora isiko iga iga mama. Inche egasi eye yaro tingokora mama. Boss nje. Eye yaro tingokora pi. Nchiete bono. Omong'ina oyo, omote oyo kwaeire enyaroka yaye eye, lakini noinyorete ng'a nabwate abana babere bakare esukuru nonya ekero batomirwe nonya omoibori ng'o bakoirwa. Ache kogambera igaa kogambera mokamomura one mokamomura one, tekoba Ise taka ise naro ororo tiga ndaragotebi ng'a naki, abana abwo aye okona gochandeka nabwo, ise naro. Kwana koigwa nonya na esimi egocha ng'a abana mbachandegete, igo na omwana oyo naroche nere eki aroche, egere taturisete obongo, egere amanye koirana gochia bwoye iga abwo. Lakini narorire ng'a igo ore egetuno kia kia nyamusi, natebire pi iga buna natebire pi. Natebire pi eria bagoteba ng'a gose mpi polisi eria ere ye chinguru, bono iga iga nyamusi ere takobera ororo pi, rirorio timanyeti. Aye minche gochia abwo, nyamusi iga noamenyete. Igaa noa akomenya, abachokoro batoke, bang'ereri kende riria natumbagire iga, kwanza tiga orore. Buna tokoumerana twarenge na abamura, amang'ana ya abakungu aya, tagocha gotokonya. Ndore omonto oyo, kwanza tiga ng'ake esinya, naraborie amang'ana nabwate, omong'ina oyo agonsareria rituko, kwanza nonye rikairo erio ateba. Ntageti, ntageti tiga richiribe, ntageti. Nyambeki, yaani oikaranse tori kondora na amabera? Mama gaki nonde lakini. Online nero tokobutara tobeke riko? Online. Ebinto mbire ngokora online. Bono nonye nigo agosoa ekaransete gaki omwana oyo, ebitambaa ebi korwa biakabegete, tobiroche ng'a biachafukire? Omoitongo.